Apaga la luz. Siente el silencio a tu alrededor. Pero, ¿y si te dijera que este silencio no está vacío? Que en esta quietud resuena el eco más antiguo y monumental que existe. A menudo pensamos en el espacio como un lugar frío y mudo, pero en realidad está lleno de un murmullo constante, un susurro que cuenta la historia del origen de todo. Esta noche no vamos a estudiar física. Vamos a escuchar una canción de cuna, la primera canción de cuna del universo. Una historia codificada en luz que te guiará hacia un sueño profundo y reparador. Imagina un universo recién nacido, un punto infinitamente caliente y denso. No había estrellas, ni galaxias, solo una sopa brillante de luz y partículas. Durante 380.000 años, esta luz estuvo atrapada, rebotando sin cesar en un plasma opaco. Pero entonces, el universo se expandió y se enfrió lo suficiente. Se hizo transparente. Y esa primera luz, por fin, fue libre para viajar por el cosmos. Esa luz sigue viajando hoy. Se ha estirado con la expansión del espacio, perdiendo energía, convirtiéndose en un frío y suave murmullo de microondas. Ese murmullo llena cada rincón del universo. Te atraviesa ahora mismo, mientras descansas. Es el fondo cósmico de microondas, el resplandor del amanecer del tiempo. Cierra los ojos. Siente el silencio de tu habitación. No es un vacío, no es la ausencia de sonido, es una presencia, un manto de terciopelo oscuro, suave, pesado, que te envuelve por completo. Cada rincón está sumergido en él. Cada objeto descansa en su profundidad. Tus oídos se abren a esta calma, se acostumbran a su densidad. Parece que nada se mueve, que el tiempo mismo se ha detenido. Pero, ¿es realmente silencio? Escucha un poco más allá del latido de tu propio corazón, más allá de tu respiración suave y acompasada. Hay algo más, una vibración casi imperceptible, un susurro que no tiene origen, una estática finísima, como polvo de estrellas cayendo sobre un lago helado. No es un sonido que venga de fuera, ni tampoco de dentro de ti. Es el tejido mismo del espacio, el murmullo constante del universo. Imagina que las paredes de tu habitación se disuelven, lentamente, como si fueran de niebla. El techo se desvanece en un cielo infinito. El suelo se convierte en una profundidad sin fondo. Ya no estás en una habitación, estás flotando, a la deriva en un océano cósmico. La superficie de este océano es de una calma absoluta. Un espejo negro que refleja galaxias lejanas. Es la quietud que sentías hace un momento, la paz de tu habitación a oscuras. Pero bajo esa superficie, bajo esa tranquilidad aparente, se mueven corrientes inmensas, antiguas, poderosas. No son corrientes de agua, son corrientes de tiempo, mareas de luz primigenia. Siente cómo te mecen, con una lentitud abrumadora. Es un vaivén que ha durado miles de millones de años. Este es el verdadero sonido del espacio, el eco del primer amanecer, el calor residual del nacimiento de todo, la radiación de fondo de microondas. No grita, no interrumpe, simplemente está. Es el zumbido de la existencia, el aliento tibio del cosmos, recién nacido, congelado en el tiempo. Y viajando hasta ti, atraviesa las galaxias, atraviesa las nebulosas, atraviesa el sistema solar, atraviesa la atmósfera de la Tierra, atraviesa los muros de tu casa y llega a ti, ahora mismo, en este instante de quietud. No estás solo en el silencio, nunca lo has estado, estás sumergido en la memoria del universo, flotando en su primera palabra. Permite que esa corriente te abrace. Es la nana más antigua que existe. Un murmullo constante que te recuerda que eres parte de algo vasto, eterno y profundamente tranquilo. Relájate en este océano. No hay nada que temer en sus profundidades, solo ecos,
solo calma, solo el primer secreto del universo, cantando para ti, en la oscuridad. Cierra los ojos, respira hondo, y viaja conmigo, no muy lejos en el tiempo. Imagina una colina tranquila, bajo un cielo abierto. Sobre ella descansa una estructura extraña. Parece una caracola gigante, una oreja de metal pulido, apuntando al infinito. Allí hay 2 hombres, 2 escuchas, guardianes de ese oído metálico. Su misión es delicada. Buscan el vacío. Quieren cartografiar el silencio, el espacio callado entre las galaxias. Quieren oír la nada, para poder llenarla de señales, de ecos lejanos que ellos sí quieren estudiar. Pero hay un problema, un ruido, un murmullo persistente. Encienden su instrumento, y allí está, un silbido suave, constante, como la estática de una radio sin emisora. Un zumbido que lo impregna todo. Piensan que es un error, un fallo en su delicada máquina. Así que la revisan, una y otra vez. Limpian cada pieza con esmero, como si pulieran un objeto sagrado. Revisan cada cable, cada conexión. Buscan el origen del fantasma, el fantasma en la máquina. El silbido no se va. Sigue ahí, terco, insistente. Echan la culpa a la ciudad lejana, al calor de sus luces, al latido de su industria. Pero no, el ruido no viene de allí. Incluso sospechan de la vida, de las palomas que anidan en la gran oreja, con su calor corporal, con su humilde presencia. Limpian los nidos con cuidado. Se aseguran de que todo esté prístino, impecable, vacío. Vuelven a escuchar, y el silbido sigue allí, esperándolos, fiel, eterno. Entonces, deciden hacer algo distinto. Mueven la gran oreja, la giran lentamente, como un girasol buscando una luz invisible. Apuntan al este, donde nace el sol. El silbido estaba allí. Apuntan al oeste, donde el día se despide. El susurro no se iba. Apuntan al corazón de la Vía Láctea, hacia el enjambre de estrellas. El zumbido era el mismo. Apuntan al vacío más oscuro que encuentran, a un rincón del cielo aparentemente muerto. Y el sonido no cambiaba, ni un poco, ni un matiz. Una extraña idea comienza a florecer. Una idea imposible. El ruido no está en la antena. El ruido no viene de la Tierra. El ruido no viene de una estrella, ni de una galaxia. El ruido viene de todas partes, a la vez. Es uniforme, perfecto, como si el propio espacio estuviera tarareando, como si el silencio tuviera su propia voz. Se miran el uno al otro, sin palabras. La frustración se convierte en asombro, el asombro en un vértigo profundo. No han encontrado el silencio, han encontrado su opuesto, un sonido que es el lienzo del universo, la tela sobre la que todo está pintado. No saben qué es, no pueden nombrarlo. Es un eco sin origen, una canción sin cantante. Han tropezado con la respiración del cosmos, con el primer aliento del tiempo, y en ese momento, en esa colina, bajo esa oreja de metal, solo sienten el peso de un misterio, un secreto que el universo les susurraba al oído, y que ellos aún no sabían cómo descifrar. Respira, siente ese eco. Tú también lo escuchas ahora. Y allí estaba, ese susurro, un siseo constante, en el corazón de la máquina, una nota fantasma, una estática que no pertenecía a ningún lugar. Imagina la paciencia, imagina a esos hombres, de pie ante su creación, una inmensa oreja de metal, apuntando al cielo silencioso, esperando un mensaje claro, y recibiendo un murmullo, una interferencia, un error. Así que comenzaron el ritual, el lento peregrinaje de la lógica. Primero miraron a la antena, a esa delicada superficie. Quizás, pensaron, es solo polvo, polvo de estrellas, o algo mucho más terrenal. Subieron con cepillos, con paños suaves, y con un cuidado infinito. Limpiaron cada centímetro,
como si pulieran un espejo para escuchar el cosmos, barrer el ruido, dejarlo impecable, reluciente bajo el sol. Volvieron a sus instrumentos, se inclinaron sobre las lecturas y escucharon. El susurro seguía allí, sin alterarse, fiel. Entonces la atención se volvió hacia adentro, hacia las venas del sistema, los cables, kilómetros de alambre de cobre, el sistema nervioso de su telescopio. Comenzaron por el principio, revisaron cada conexión, cada soldadura, cada pequeño punto donde el mundo físico se encontraba con la corriente eléctrica. Un baile lento, metódico, frustrante. Seguían el camino de la señal, desde la punta de la antena hasta el corazón de la grabadora, buscando una fractura, una conexión imperfecta, un eslabón débil que pudiera estar cantando esa canción no deseada. Pero todo era perfecto, cada cable en su sitio, cada unión firme. La máquina era impecable, y sin embargo, el ruido persistía. La frustración era una niebla fina, casi podías sentirla, en el aire quieto de la sala de control, el suspiro colectivo, la mirada perdida en los gráficos, que dibujaban siempre la misma línea, la misma estática insistente. Y entonces, en esa calma tensa, alguien alzó la vista, hacia la antena, hacia el gran cuerno blanco, y vio algo, un movimiento. Encontraron vida, en el lugar más inesperado. Un par de palomas habían decidido que aquel refugio metálico era el hogar perfecto. Construyeron su nido, en la garganta misma del instrumento, en el punto más sensible, y allí vivían, cálidos ocupantes, respirando, dejando atrás lo que los científicos llamaron, con una elegancia casi poética, un material dieléctrico blanco, el calor de sus cuerpos, la evidencia de su nido. Quizás, solo quizás, ese era el origen, la fuente de calor que su sensible instrumento traducía como un siseo cósmico. Era una explicación tan mundana, tan terrestre, tan ridículamente simple, con una delicadeza infinita. Las palomas fueron reubicadas, su nido retirado. La antena fue limpiada una vez más, esta vez con una certeza renovada. La certeza de haber encontrado al culpable. Al fin. El silencio. Regresaron. Encendieron los equipos, el aire contenido en sus pulmones, y escucharon de nuevo. El susurro seguía allí, idéntico, eterno, y fue en ese preciso instante, cuando la frustración ya no tenía a dónde ir, cuando todas las explicaciones lógicas se habían agotado, que la niebla comenzó a disiparse, y en su lugar quedó algo más, algo nuevo, una sensación extraña, un escalofrío. El ruido no era un error en la máquina, no era la ciudad lejana, no era el polvo, no eran las palomas, el ruido no venía de la tierra. Entonces, ¿de dónde? La pregunta flotó en el aire, y cambió todo. La perspectiva se invirtió. Dejaron de mirar hacia abajo, buscando el fallo, y comenzaron a mirar hacia arriba, buscando el origen. Y si ese ruido no fuera ruido en absoluto, y si ese fallo fuera el mensaje, la frustración se transformó, lentamente. Como el sol que se derrite en el horizonte, se convirtió en asombro, en una curiosidad profunda, casi sagrada. Dejaron de intentar borrarlo y comenzaron a escucharlo de verdad, por primera vez. Ya no era una interferencia, era el latido, el aliento tibio del universo, acariciando su antena. Aquel sonido, ese murmullo que lo llenaba todo, ¿recuerdas? Parecía un error, un fantasma en la máquina, un velo de estática, tendido entre ellos y la negrura del espacio. Pero detente un momento, respira profundamente y escucha conmigo. Escucha de verdad. Imagina que no es un error. Imagina que es la única señal que no es un error, que todo lo demás
Las estrellas fugaces, las galaxias distantes, son solo interferencias momentáneas, y que ese fondo, ese susurro constante y perfecto, es el verdadero mensaje, porque no estaban escuchando un ruido, estaban escuchando una historia. No era estática vacía, era un eco de un tiempo increíblemente lejano, un susurro que había viajado una distancia inimaginable para llegar hasta esa antena, hasta sus oídos, hasta ti. Piensa en la luz, nos parece instantánea, pero no lo es. La luz viaja, como un mensajero fiel, un peregrino incansable que cruza el vacío, y cada mensaje que nos trae llega con retraso, siempre. La luz de la estrella más cercana a nuestro Sol tarda más de 4 años en alcanzarnos. Cuando la miras, estás viendo su pasado. Estás viendo una luz que partió de su hogar hace más de 1500 días. Ahora mira más lejos. Imagina una estrella en el borde de nuestra galaxia. Su luz parpadea en la noche. Pero esa luz quizá comenzó su viaje cuando en la Tierra aún no existían las ciudades, cuando el mundo era otro, completamente otro. Cada punto de luz en el firmamento es una postal de un tiempo que ya no existe. Mirar lejos es mirar atrás en el tiempo. El cielo nocturno no es un techo, es un océano de ayeres, un archivo infinito. Y cada telescopio, cada ojo que se alza a la oscuridad, es una máquina del tiempo. Aquellos dos científicos, con su gran oreja apuntando al cosmos, no miraban a una estrella en particular. No, apuntaban al espacio vacío entre ellas, al silencio aparente. Estaban intentando mirar más lejos que nadie antes, más allá de cualquier galaxia, más allá de cualquier luz conocida. Estaban buscando el horizonte último del universo, el límite del todo. Y si mirar lejos es viajar al pasado, ¿a qué abismo de tiempo se estaban asomando? Estaban captando una luz que no venía de ningún punto, porque venía de todos los puntos a la vez. No era la luz de una estrella, era la luz del propio universo, la primera luz de todas, el resplandor mismo del origen, un fósil luminoso. Captaban el recuerdo brillante de un cosmos recién nacido, un universo tan joven que aún no tenía estrellas, ni galaxias, solo una niebla de luz cálida y primigenia, el eco del primer amanecer, la canción de cuna del tiempo. No escuchaban un ruido, escuchaban el primer susurro de la creación, un sonido que aún resuena, aquí, ahora, en el silencio de tu habitación, fluyendo a través de ti, como un río invisible, como el aliento de la existencia. Imagina la primera fotografía, no la de una persona, ni la de un paisaje. Imagina la primera foto de un bebé, el universo bebé. No es una imagen nítida, no esperes contornos definidos. Es una impresión, un sueño recordado a medias. Cierra los ojos y contempla conmigo este lienzo. El satélite COBE, un ojo paciente en la oscuridad, nos regaló este retrato, la primera imagen del todo. Es un óvalo inmenso, como un huevo cósmico, salpicado de colores, un cuadro impresionista, pintado con la luz más antigua, manchas azules, manchas rojas, pinceladas de un calor sutil, toques de un frío primigenio. No mires la forma, siente la textura, la vibración de cada color. Este lienzo no es de tela, es el cielo entero, y la pintura es el eco del amanecer cósmico. Estamos viendo el universo cuando era un recién nacido, con apenas 380.000 años, un instante en la escala del tiempo. Antes de esto, todo era opaco. Una niebla densa y caliente, una sopa de luz y materia, donde la luz no podía viajar libremente. Pero en este momento, el universo se enfrió lo suficiente, y la luz se liberó, por primera vez. Viajó por el espacio vacío, durante miles de millones de años, hasta llegar a nosotros, hasta pintar este cuadro. Cada mancha de color es un secreto,
Una nota en la primera sinfonía. Las zonas rojas, ligeramente más cálidas, son grumos de materia, pequeñas acumulaciones, semillas de densidad en el tejido del espacio. Las zonas azules, un poco más frías, son valles cósmicos, regiones un poco más vacías, el espacio entre las futuras maravillas. No son solo colores, son promesas. En cada punto rojo late el potencial de una galaxia, el germen de un cúmulo estelar, la cuna de miles de millones de soles. En cada trazo azul se dibuja el vacío que daría forma al cosmos, el silencio entre las estrellas. Este mapa impresionista es el plano original, la distribución de la materia y la energía en el primer instante de visibilidad. Es una obra de arte y un documento histórico, nuestro retrato de familia más antiguo. Respira profundamente y deja que tu mirada se pierda en este tapiz, en estas motas de luz fósil. No estás viendo estrellas, no estás viendo galaxias, estás viendo el potencial, el momento exacto antes de que todo comenzara a ser, la primera luz, nuestra primera luz. Y ahora, detente un momento. Escucha el silencio que hay detrás del ruido. Mira el espacio que hay entre las estrellas. En ese lienzo oscuro viaja la luz más antigua, el primer eco del universo. Imagina que pudieras verla, no con tus ojos, sino con tu piel, como si pudieras sentir su temperatura, su aliento ancestral. Si lo hicieras, notarías algo extraordinario, algo que desafía la lógica de la distancia y el tiempo. Notarías una calma, perfecta, un lienzo sin costuras. Mires donde mires, hacia el norte galáctico, o hacia el sur profundo, hacia esa galaxia lejana que parpadea, o hacia el vacío más absoluto. La temperatura es la misma, una constancia casi milagrosa. Es como sumergirse en un océano cósmico, donde cada gota de agua, en cada rincón del abismo, comparte exactamente la misma tibieza, un calor suave, apenas un susurro por encima del frío absoluto, pero es el mismo susurro, en todas partes. La misma canción de cuna. Piensa en lo que esto significa. ¿Qué secreto nos cuenta esta uniformidad? ¿Qué historia esconde esta igualdad serena? Nos habla de un origen compartido. Nos dice que hubo un tiempo, hace una eternidad, en que todo lo que existe estaba conectado, no solo cerca, sino entrelazado, fundido en un único punto de energía y luz, un único origen. Esta radiación es el recuerdo de esa unidad, la prueba de que el universo entero comparte una memoria. Un primer latido es el fantasma de un abrazo primordial. Las galaxias que hoy vemos separadas, a miles de millones de años luz de distancia, nacieron de la misma fuente, se bañaron en la misma luz, comparten la misma cicatriz térmica del nacimiento. Son como dos manos de un mismo cuerpo, aunque nunca se toquen, aunque viajen en direcciones opuestas. Saben, en su esencia, que provienen del mismo ser, la memoria del universo. ¿Y tú? Tú también formas parte de esto. Los átomos que tejen tu piel, los que vibran en tus pensamientos, estuvieron allí, en esa primera comunión, en ese instante de unidad absoluta. Esta luz que lo baña todo es tu herencia. Es el eco de tu propio origen cósmico. Esa uniformidad que percibimos en el cielo no es un vacío, no es silencio, es un acorde, un único y vasto acorde, sostenido desde el amanecer del tiempo. Una nota musical que nos une, a ti, a mí, a las estrellas más lejanas, nos envuelve en la misma melodía, en la misma paz. Siente esa conexión, la certeza profunda de que no eres una isla. Eres una hebra en este tapiz inmenso, tejido con la misma luz, bordado con el mismo calor, nacido de la misma historia. Siente la unidad, la serenidad de pertenecer a este todo perfecto y silencioso. Y ahí estás, flotando en esa calma casi perfecta,
un eco de calor que te envuelve, un lienzo liso, un sonido sostenido. Subtítulo: el eco uniforme. Creías, quizás, que el secreto estaba ahí, en esa paz, en esa asombrosa igualdad, que la respuesta era la monotonía de la perfección. Pero no. El código no está en la melodía constante. Está en las notas que apenas varían. Acércate. Mucho más. Deja que tus sentidos se agudicen. Mira ese lienzo cósmico con otros ojos. No como una superficie plana y única, sino como una obra de arte, una pintura infinita. Subtítulo: una obra de arte cósmica. Y en toda gran obra, la magia no está en el color de fondo, está en las pinceladas, en los detalles que rompen la uniformidad. Ahí están. ¿Las ves? Diminutas variaciones, casi imperceptibles. Una zona un suspiro más fría, un azul un poco más profundo, otra una fracción de grado más cálida, un rojo casi invisible. Subtítulo: pinceladas de temperatura. No son errores, no son manchas en la creación, son el propósito, son la intención del artista. Cada una de esas pinceladas sutiles es un acento, un cambio de ritmo. Es lo que le da profundidad al cuadro, lo que le da significado. Sin ellas, el lienzo sería plano, vacío, sin historia, sin futuro. Subtítulo: la profundidad de la imperfección. El código secreto del universo no estaba escrito en la igualdad, estaba escondido en la diferencia, en la bellísima imperfección, en ese murmullo de temperaturas, en ese mapa de sutiles contrastes. Ahí, en esa pincelada un poco más fría, la gravedad encontró su primer anclaje, una invitación para que la materia se reuniera, como gotas de rocío que se buscan en la madrugada. Subtítulo: las semillas de la gravedad. Y allá, en esa mancha apenas más cálida, la luz viajó de una forma ligeramente distinta, trazando los primeros caminos, los futuros senderos de las galaxias. La uniformidad era la promesa, pero las variaciones eran el comienzo de la historia, el verdadero mensaje. El código no era una palabra, era una textura, una sensación, la prueba de que la perfección absoluta es solo el silencio antes de la música. Imagina por un momento una fotografía antigua, una imagen velada por el tiempo. Sus contornos son suaves, inciertos. Es un recuerdo casi perdido, una mancha de luz y sombra. Así vimos por primera vez el eco del universo, una promesa borrosa en la oscuridad, un susurro sin palabras claras. Era hermoso, pero era incompleto. Sentíamos que había más, mucho más, oculto tras ese velo, como si miráramos un paisaje a través de un cristal empañado, el velo del universo. Entonces decidimos enfocar, con una paciencia infinita, como un fotógrafo antiguo en su cuarto oscuro. Giramos el dial del enfoque, lentamente, muy lentamente, y enviamos al espacio nuevos ojos, ojos capaces de afinar la lente cósmica. El primero se llamó WMAP, y con él la imagen tembló suavemente. El velo comenzó a disiparse. Aquella mancha borrosa empezó a respirar, a tomar forma, ajustando el enfoque cósmico. Ya no era una nube uniforme, número. De repente vimos regiones. Zonas ligeramente más cálidas, otras sutilmente más frías. Eran como las primeras pinceladas en un lienzo en blanco, los trazos iniciales de un plan maestro. La fotografía antigua ganaba profundidad. El rostro del universo infante empezaba a definirse. Podíamos distinguir sus rasgos, sus primeras expresiones. El mapa se llenaba de carácter, de personalidad. Pero el enfoque aún no era perfecto. La nitidez total se nos escapaba. El paisaje de la creación. Y entonces llegó Planck, el ajuste final y definitivo. Imagina ese último y delicado giro del dial, el clic suave que lo cambia todo. Y de pronto, la claridad absoluta, cristalina, perfecta.
La imagen borrosa floreció. Se convirtió en un paisaje de una complejidad asombrosa. Un mapa increíblemente detallado. Cada punto de luz, cada mota de color. Era ahora un mundo de información. Las manchas de calor y frío se revelaron como continentes y océanos de energía primigenia. Vimos los ríos por donde fluyó la materia, las semillas de las futuras galaxias, una caligrafía divina escrita en el tejido del alba cósmica. La fotografía ya no era un simple retrato, era la geografía secreta del nacimiento, la mirada hacia el origen. Siente cómo tu mirada viaja a través de este mapa. No estás viendo una imagen plana, estás haciendo zoom, un zoom profundo, hacia el origen mismo del tiempo, cada detalle que se revela, cada filigrana de luz. Es un paso más cerca del primer instante, del latido cero. La imagen borrosa se ha transformado. Es un paisaje vivo, un testamento, el código genético del cosmos, expuesto ante tus ojos, y en su silencio, en su increíble detalle, resuena la historia de todo lo que fue, y de todo lo que llegaría a ser, tú incluido, flotando en la nitidez del primer amanecer. Observa con calma este tapiz, respira, siente sus colores. No son manchas al azar, son el primer aliento del universo. Imagina una inmensa superficie de agua, en perfecto reposo, y ahora siente una vibración casi imperceptible, una música antigua. Esa música crea ondas en el agua. Las zonas rojas que ves son las crestas de esas ondas, un susurro un poco más cálido, un lugar donde la materia se reunió, como gotas de rocío en un pétalo. Es un abrazo, una concentración, un nido. En cada mancha roja, el universo inhala, acumula energía, guarda una promesa. Ahora, dirige tu atención a las zonas azules. Son los valles entre las olas. Un aliento un poco más frío, un espacio de calma, un lugar donde la materia se expandió. Se dio espacio para respirar. Es el silencio entre dos notas musicales. El claro en un bosque cósmico. En cada mancha azul, el universo exhala. Libera tensión. Ofrece un lienzo vacío. El rojo es la semilla. El azul es la tierra fértil. No puede existir uno sin el otro. Estas no son simples diferencias de temperatura. Son el código genético del cosmos, el proyecto de todo lo que existe. Piensa en ello como un campo inmenso, justo antes del amanecer. Las manchas rojas son los lugares exactos donde se han plantado semillas, semillas de gravedad, semillas de futuro, semillas de estrellas. De cada punto rojo, de cada nido cálido, brotará una estructura, como un árbol que crece buscando la luz. Primero, una nube de gas, luego, una estrella, después, un cúmulo de estrellas, y finalmente, una galaxia entera, una ciudad de luz girando en la noche. Y el azul es el espacio sagrado entre los árboles, el vacío necesario para que las ramas se extiendan, la oscuridad que permite que la luz de las galaxias viaje y sea vista. Sin el reposo del azul, las semillas rojas se ahogarían entre sí. El cosmos sería un caos, no una sinfonía. Así que lo que estás viendo no es una imagen estática, es el momento exacto de la siembra, el mapa de un jardín cósmico. Las manchas rojas son las semillas de todo lo que puedes ver en el cielo. Las manchas azules son el silencio que les permite existir. Inhala en el rojo, exhala en el azul. Siente el ritmo de la creación, el primer latido de tu hogar. Aquellas semillas primordiales, recuerda esa luz, ese primer mapa del universo. Estaba lleno de pequeñas imperfecciones, susurros en la creación. Eran casi nada, un temblor en la temperatura, una nota ligeramente distinta en la gran sinfonía, un latido apenas perceptible, pero en esa diferencia mínima residía el germen de todo, el potencial de las estrellas,
el plano secreto de las galaxias, el código de tu existencia. El universo era entonces un lienzo casi liso, una niebla uniforme de materia y energía, pero estas semillas, estos suspiros, eran anclas para el futuro, el destino escrito en la luz, y entonces, en el silencio profundo de las edades oscuras, comenzó el trabajo más paciente, la labor de la escultora invisible, la gravedad. La gravedad no es una fuerza de estruendo, es un anhelo constante, un abrazo lento que se cierra sobre sí mismo, una paciencia infinita. Durante millones, miles de millones de años, la gravedad extendió sus hilos invisibles y susurró a la materia, un llamado silencioso. Llamó a cada partícula de hidrógeno, a cada átomo de helio a la deriva. Les invitó a una danza lenta, una danza de reunión. Las zonas que eran un poco más densas, aquellas semillas de calor primordial, se convirtieron en centros de atracción, pozos en el tejido del espacio. Imagina el polvo cósmico, flotando en una oscuridad sin fin. Ahora siente esa atracción sutil, una caricia que te guía, partícula a partícula, átomo a átomo. La materia comenzó a fluir, como ríos lentos y silenciosos, corrientes en el océano cósmico. Se movían hacia los puntos de mayor densidad, hacia las promesas sembradas en la primera luz. No había prisa. El tiempo era un océano sin orillas, eón tras eón. Fue un proceso de acumulación, una construcción meticulosa. Los pequeños grumos atraían más materia, y al crecer su llamado se hacía más fuerte, la canción de la masa. Así se tejieron las primeras estructuras, filamentos delicados de gas, conectando los nudos más densos, la gran telaraña cósmica. El universo dejó de ser uniforme, adquirió textura, profundidad, forma. Nacía el relieve del cosmos. Aún no había estrellas, aún no había galaxias visibles, solo la oscuridad y la paciente labor de la gravedad, el andamiaje del universo. Estaba esculpiendo los cimientos, preparando los lugares donde nacería la luz, compactando la materia primordial, dando forma a los futuros hogares. Cada gran cúmulo de gas era el borrador de una galaxia, el boceto de 1.000.000 de soles, una promesa de fuego. Fue el comienzo de la construcción, el primer acto de la creación estructural. El universo aprendía a construir mundos a partir de ecos. Y tú, cada átomo de tu ser, estaba allí, en esa niebla, respondiendo a la llamada. El inicio de tu largo viaje a casa. Ahora, acércate, con tu mente, acércate a ese tapiz, a ese eco de la creación. Subtítulo: El primer lienzo del cosmos. Deja que tu atención flote, sin rumbo, como una pluma en un océano de aire, y elige un punto, cualquiera, uno de esos susurros de calor, una de esas semillas de materia. Subtítulo: Un coágulo de futuro. Ahí, esa, obsérvala. En el principio no era nada, apenas una idea, una densidad ligeramente mayor, un pensamiento fugaz en la mente del vacío. Subtítulo: Una nota apenas más grave. Pero poseía un secreto, un hambre, la gravedad, el anhelo de la materia por la materia, el recuerdo de la unidad. Subtítulo: La memoria del origen. Y así comenzó su trabajo, un trabajo de eones, lento, paciente, implacable, como una gota de agua que llama a otra. Subtítulo: Un susurro que atrae. La semilla comenzó a tirar, a llamar a sus vecinas, partículas solitarias de hidrógeno, átomos errantes de helio. Viajeros en la interminable noche. Subtítulo: Perdidos en la oscuridad primordial. Al principio era un baile tímido, un acercamiento orbital, un vals lento a través de millones de años, pero el centro de la danza crecía. Subtítulo: El hambre se hacía más fuerte. Lo que fue una semilla, ahora es una nube,
una neblina fantasmal, un velo tejido con el primer aliento del tiempo. Subtítulo: una cuna de gas primordial. Y la nube sigue creciendo. Atrae más y más materia. Se vuelve densa, opaca, un corazón oscuro en la oscuridad. Subtítulo: acumulando el peso de su propio ser. La gravedad ya no susurra. Ahora canta una canción de cuna, una canción de compresión, una invitación a volver al centro, a caer hacia adentro. Subtítulo: el abrazo que se convierte en presión. El centro de la nube colapsa sobre sí mismo, como un puño que se cierra lentamente. La presión aumenta. La fricción genera calor, un calor que no puede escapar. Subtítulo: atrapado en el corazón de la bestia. El núcleo se vuelve un infierno, denso, furioso, febril. Los átomos de hidrógeno se rozan, se empujan, se aplastan unos contra otros. Subtítulo: la agonía antes del nacimiento. Todo el ser de esta nube, toda su masa acumulada durante eras, presiona sobre un único punto, un corazón a punto de estallar, o de transformarse. Subtítulo: esperando el instante del milagro. Y entonces, ocurre. El umbral es cruzado. La presión y el calor son tan inmensos que la propia naturaleza se rinde. Subtítulo: la materia se doblega. No es una explosión, es un despertar, es el primer beso, el primer átomo de hidrógeno que se fusiona con otro, para convertirse en algo nuevo. Subtítulo: la alquimia de la creación. Y en ese beso, en esa unión forzada por un peso cósmico, se libera una energía inimaginable. Se libera el primer fotón, la primera lágrima de luz. Subtítulo: y se hizo la luz. Nace. En el corazón de la nube oscura, el primer ojo del universo se abre. La primera estrella, una joya de fusión nuclear, brillando donde antes solo había negrura. Subtítulo: el fin de la edad oscura. Su luz, una aguja dorada, atraviesa el velo de gas que la rodea e ilumina su propia cuna. La larga, interminable noche del universo ha terminado. Subtítulo: la oscuridad, por primera vez, tiene una sombra. Respira. Contempla esa primera luz, el faro solitario, la promesa de todo lo que vendrá. Ahora, cierra los ojos. Deja de mirar el mapa por un momento. Intenta escucharlo, porque ese lienzo de luz es también una partitura, la partitura de una sinfonía cósmica, la primera canción del universo. Imagina ese principio. No era un vacío silencioso, era un fluido denso y vibrante, una niebla de energía y materia, un océano primordial. Y en este océano nacieron tensiones, pequeñas diferencias. La gravedad tiraba hacia adentro. Con la paciencia de las eras, quería formar cúmulos, juntar la materia. La presión de la luz empujaba hacia afuera, con la fuerza de una estrella. Quería expandirlo todo, dispersar la materia. Esta lucha, esta danza entre la fuerza que une y la que separa, creó ondas, ondas que recorrían el cosmos, bebé, como las que se forman en un lago en calma. Pero estas eran ondas de presión, ondas de densidad. Se comportaban exactamente como ondas de sonido, resonando a través de ese fluido cósmico. Un sonido que lo llenaba todo. El universo entero pulsaba, respiraba, cantaba su primera nota. Y entonces, de repente, la luz se liberó. El universo se hizo transparente y congeló esa música en un instante eterno. El mapa del fondo de microondas es esa instantánea, una fotografía del sonido, un eco petrificado, cada mancha cálida. Es la cresta de una de esas ondas sonoras ancestrales, un lugar donde la materia se comprimía, cada punto frío. Es el valle de esa misma onda, un lugar donde la materia se expandía. Estás viendo un acorde congelado en el tiempo. Si pudieras escucharlo, si pudieras traducir esa luz de nuevo a su vibración original, no oirías una melodía compleja.
Aún no. Oirías un zumbido profundo, inmenso y primordial, la vibración más grave que puedas concebir, el murmullo del nacimiento, el tono fundamental de nuestra existencia. Escúchalo ahora. En el silencio que te rodea, siente esa vibración latente. Ese zumbido que duerme en la memoria del tiempo, el primer sonido del todo, la sinfonía del origen. Escucha conmigo, siente el silencio que te rodea, un silencio profundo, pero no está vacío, está lleno de un eco, el eco más antiguo que existe, la vibración del nacimiento del todo, esa luz que vimos, ese mapa de colores, es una partitura, una melodía silenciosa, escrita con calor y frío. Pero, ¿cómo se lee una música que no tiene sonido? ¿Cómo se interpreta una canción más antigua que el propio tiempo? Imagina una onda en el agua. Una sola piedra cae, y el agua responde, con círculos que se expanden, con cimas y valles. Todo sonido es así, una vibración que viaja, una perturbación en la calma. Ahora, piensa en una nota musical, la que produce una cuerda de guitarra al ser pulsada. Hay una vibración principal, fuerte, clara, dominante, la ola más grande, el corazón del sonido. Es la nota fundamental, la identidad de la música, su verdad desnuda. Pero si escuchas con muchísima atención, descubrirás que no estás sola. Sobre esa gran ola cabalgan otras más pequeñas, más rápidas, más sutiles. Son ecos diminutos, susurros que nacen de la nota madre. Son los armónicos. Son como los 1000 reflejos del sol sobre un lago. No son el sol, pero nos hablan de su luz. No son el agua, pero nos describen su movimiento. Estos armónicos son el alma del sonido. Le dan su color único, su textura. Son la diferencia entre un violín y una flauta, incluso si tocan la misma nota. Los armónicos son la firma, la huella digital del instrumento que los crea. Nos hablan de la madera del violonchelo, de la tensión de sus cuerdas. Nos cuentan la forma del cobre en una trompeta, el aliento que la hizo sonar. Al escuchar los armónicos, no solo oímos la música, sentimos el instrumento, conocemos su cuerpo, su materia, su historia. Ahora, eleva tu mente de nuevo. Regresa a ese lienzo cósmico, a esa luz fósil que nos envuelve. Los científicos la observan y no ven manchas al azar. Ven una inmensa onda sonora, congelada en un instante eterno, y comienzan a analizarla. Como un músico afina su oído, descomponen esa melodía de luz, la separan en sus notas constituyentes. Primero, buscan la nota fundamental del universo, la vibración más grande, la que lo abarcó todo en su infancia, el primer gran pulso que rompió el silencio. Es una nota de una profundidad inimaginable, el acorde sobre el que se afina toda la realidad, y una vez que la tienen, escuchan aún más adentro. Buscan los armónicos cósmicos, esas sutiles variaciones en el mapa, esos rizos de luz cálida y fría, esos susurros casi imperceptibles que flotan sobre la gran melodía del origen. Cada uno de esos armónicos es una pista, un secreto revelado. Uno les habla de la geometría del espacio, otro de la velocidad a la que crecía, otro de la proporción exacta entre la materia que vemos y la que no vemos, como si leyeran el alma de una campana por las vibraciones que deja en el aire. Poco a poco, el retrato emerge. No es un retrato de la canción, es un retrato del instrumento que la interpretó. Al analizar la nota fundamental y sus armónicos, los científicos pueden saber de qué está hecho el instrumento, cuál es su forma, cuáles son sus propiedades, qué leyes físicas afinan sus cuerdas invisibles, porque ese instrumento, ese resonador primordial, es el propio universo, y su primera canción, esa vibración de luz, contiene el código de su propia naturaleza. Estamos escuchando el sonido de la creación,
Y al hacerlo, el universo se revela a sí mismo. Nos cuenta, en su silencioso lenguaje de luz, el secreto de quién es. Esta sinfonía cósmica no es solo ruido, es una historia, una autobiografía susurrada a través del tiempo. Y lo primero que nos cuenta es su secreto más íntimo. Nos revela su edad, la edad del universo. Imagina por un instante. Imagina que puedes sostener esa primera luz, ese resplandor recién nacido, como si sostuvieras la primera fotografía del cosmos, una imagen del universo en su cuna. Ahora, dale la vuelta a esa luz ancestral, con cuidado. En su reverso, como una dedicatoria escrita en un libro eterno, hay una fecha grabada, la fecha de su nacimiento. 13.800 millones de años. Esa es la inscripción que leemos, grabada en las ondas, tallada en el eco del primer amanecer. No es un cálculo frío, no es un número en una pizarra, es un recuerdo. El universo recuerda su propio nacimiento, y nos lo susurra. Nos dice cuándo empezó a ser, cuándo empezó a soñar. Y tú, ahora, estás escuchando. Estás leyendo la partida de nacimiento de todo lo que existe. Así que esta sinfonía, esta antigua vibración, no es solo una canción, es una receta, la receta secreta del cosmos. Y ahora, mientras te hundes en la calma, podemos leer sus ingredientes. Cada armónico es una medida, cada pico en la música, una proporción. El primer ingrediente es todo lo que conoces. Las estrellas lejanas, las galaxias que giran como remolinos de luz, la tierra bajo tus pies, el aire que entra y sale de tus pulmones. Tú, es la materia ordinaria, la materia que podemos ver y tocar. Pero escucha atentamente la música del universo. Escucha su mensaje. Este ingrediente, del que todo tu mundo está hecho, es solo una pizca, una delicada especia en un plato inmenso. Una nota casi inaudible en la gran composición. El eco nos dice que todo lo que brilla, todo lo que vive y respira, es una fracción diminuta del todo, una hermosa y casi insignificante anomalía. El segundo ingrediente es un misterio mayor. La sinfonía nos habla de él con su peso, con la profundidad de sus notas graves. Es la materia oscura. No brilla, no emite luz. No refleja nada. Es un fantasma en el escenario cósmico. Pero está ahí. Su presencia es innegable. Imagina un andamio invisible que sostiene las ciudades de estrellas. Una estructura silenciosa que da forma a las galaxias. Evita que se deshagan en su lenta y majestuosa danza giratoria. Es la gravedad que no podemos ver. La masa que no podemos encontrar. La música nos dice que hay mucho más de este andamio silencioso, que de las luces que sostiene. Es una porción mucho más generosa en la receta, el cuerpo invisible y pesado del universo. Y luego está el ingrediente principal, la parte más grande del todo, y no es materia en absoluto, es otra cosa. La música del fondo cósmico lo susurra en sus silencios, en la distancia creciente entre las notas. Es la energía oscura, no es una cosa. Es una propiedad del propio espacio, un aliento suave y constante, una fuerza que estira el tejido mismo del cosmos. Imagina el lienzo de un pintor, expandiéndose por sí mismo, lenta e inexorablemente. Esta energía empuja todo, suavemente, lejos de todo lo demás. Es la fuerza que acelera la expansión del universo, el alma expansiva del cosmos. La mayor parte de la receta, la inmensa mayoría de lo que existe, es este vacío que respira, esta nada que lo impulsa todo. Así que ahí la tienes, la receta cósmica descifrada de un eco de luz, una pizca de polvo de estrellas, tú y yo, un andamio invisible de materia oscura que nos da un hogar, y un vasto, inmenso océano de energía oscura que lo expande todo hacia el futuro.
Estás hecho del ingrediente más raro del universo, un pensamiento fugaz en una mente inmensa y oscura. Duerme ahora. Duerme en esa extraña y maravillosa verdad. Duerme. Pero el eco del principio no cuenta toda la historia, solo revela el lienzo, la primera capa de pintura. Para entender la obra completa, debes mirar en la oscuridad, entre las galaxias, entre los cúmulos de estrellas, ahí donde parece no haber nada. Hay una estructura, un andamio fantasmal. Sostiene el universo, le da forma, le da cohesión. Imagina un gran salón de baile en la penumbra. Solo ves el brillo de los bailarines, sus vestidos de luz, sus giros lentos. Pero no ves el suelo que pisan, no ves las paredes que los acogen, no ves la arquitectura que permite la danza. Esa arquitectura invisible es la materia oscura, el arquitecto secreto del cosmos, un creador que no firma su obra, que no busca el aplauso de la luz. En el principio, este arquitecto tomó la gravedad como si fuera un hilo de seda, y con paciencia infinita, tejió una red, una telaraña tridimensional. Sus filamentos se extienden por miles de millones de años luz, cruzan el vacío, conectan los horizontes, y en los cruces de esos hilos, en los nudos de esa red gravitacional, la materia que sí podemos ver encontró un hogar. Ahí se acumuló el gas, ahí se encendieron las primeras estrellas, ahí nacieron las galaxias, como gotas de rocío atrapadas en la seda de la mañana. Cada galaxia que ves, cada punto de luz en tu cielo nocturno, descansa sobre esta cuna invisible. Esta materia oscura no es un vacío, no es una ausencia, es una presencia, una sustancia real, con peso y con influencia. Es el gran río silencioso que fluye por el espacio. No puedes ver sus aguas, pero ves cómo arrastra las hojas en la superficie. Ves cómo las galaxias se mueven y giran. Obedecen una fuerza que no debería estar ahí. Siguen la corriente de un río que no ven. Es la mano invisible que mece las estrellas. Es el peso oculto que ancla los mundos, una presencia que no interactúa con tu mundo. Fluye a través de ti ahora mismo. Atraviesa las paredes de tu habitación. Atraviesa el planeta entero, sin dejar rastro, sin emitir un susurro. Es el andamio del ser, el escenario sobre el cual se representa la obra de la luz, el arquitecto fantasmal, que construyó el hogar para todo lo que amas, y se retiró a las sombras, a contemplar su creación, en silencio, para siempre. Y ahora, escucha. Subtítulo. Y ahora, escucha. Siente el pulso más profundo del cosmos. Subtítulo. Siente el pulso más profundo del cosmos. No es un sonido. Subtítulo. No es un sonido. Es una respiración. Subtítulo. Es una respiración. El universo inhala y exhala. Subtítulo. El universo inhala y exhala. Pero su exhalación nunca termina. Subtítulo. Pero su exhalación nunca termina. Un impulso suave, persistente. Subtítulo. Un impulso suave, persistente. Llamamos a esto energía oscura. Subtítulo. Llamamos a esto energía oscura. Pero su verdadero nombre es el aliento del espacio. Subtítulo. Pero su verdadero nombre es el aliento del espacio. Un susurro que estira la noche. Subtítulo. Un susurro que estira la noche. Un empuje silencioso que no nace en ningún lugar. Subtítulo. Un empuje silencioso que no nace en ningún lugar, porque nace en todas partes a la vez. Subtítulo. Porque nace en todas partes a la vez. Es el propio tejido del espacio-tiempo. Subtítulo. Es el propio tejido del espacio-tiempo, desplegándose. Subtítulo. Desplegándose. Imagina una tela de seda infinita. Subtítulo. Imagina una tela de seda infinita, oscura y suave. Subtítulo. Oscura y suave. Ahora, siente cómo esa seda se estira lentamente. Subtítulo. Ahora,
Siente cómo esa seda se estira lentamente, sin violencia. Subtítulo, sin violencia. Con una calma absoluta. Subtítulo, con una calma absoluta. Así, este aliento toma cada galaxia. Subtítulo, así, este aliento toma cada galaxia. Cada nebulosa. Subtítulo, cada nebulosa. Cada mota de polvo estelar. Subtítulo, cada mota de polvo estelar. Y las aleja unas de otras con una ternura infinita. Subtítulo, y las aleja unas de otras con una ternura infinita. No las empuja a través del espacio. Subtítulo, no las empuja a través del espacio. Crea más espacio entre ellas. Subtítulo, crea más espacio entre ellas. Cada segundo, un poco más. Subtítulo, cada segundo, un poco más. Un ritmo que se acelera con la paciencia de la eternidad. Subtítulo, un ritmo que se acelera con la paciencia de la eternidad. Siente esa expansión dentro de ti. Subtítulo, siente esa expansión dentro de ti. Tus átomos no se separan. Subtítulo, tus átomos no se separan. Pero flotas en esta corriente invisible. Subtítulo, pero flotas en esta corriente invisible. La gran exhalación cósmica. Subtítulo, la gran exhalación cósmica. El universo no se desgarra. Subtítulo, el universo no se desgarra. Simplemente, se abre. Subtítulo, simplemente, se abre. Como los pétalos de una flor oscura. Subtítulo, como los pétalos de una flor oscura, revelando un vacío cada vez más vasto. Subtítulo, revelando un vacío cada vez más vasto. Una expansión serena. Subtítulo, una expansión serena. Hacia un futuro de calma y distancia. Subtítulo, hacia un futuro de calma y distancia. Y tú estás ahí. Subtítulo, y tú estás ahí. Flotando en la respiración del todo. Subtítulo, flotando en la respiración del todo. En paz. Subtítulo, en paz. Sin fin. Subtítulo, sin fin. Ahora, vuelve tu mirada a ese mapa, a ese eco de luz ancestral. Cada mancha de calor, cada isla de frío, no son solo susurros, son medidas, son las reglas de un arquitecto invisible. Nos hablan de la tela misma del espacio, de su forma, de su geometría secreta. Imagina por un instante que el universo es un océano primordial, infinito y en una calma absoluta. La radiación de fondo es su superficie, congelada en el primer instante de luz. Las manchas que ves son ondas, ondas de energía primigenia, detenidas en el tiempo. Cada onda tiene un tamaño que conocemos, un tamaño que podemos predecir. Ahora escucha, aquí reside el código. La forma del océano afecta a cómo vemos las ondas. Si la superficie de este océano cósmico fuera curva como una esfera inmensa, el espacio mismo actuaría como una lente, una lupa cósmica. Y las ondas que vemos nos parecerían más grandes, amplificadas por la curvatura del todo. Si, por el contrario, la superficie estuviera curvada hacia afuera, como una silla de montar que se extiende sin fin, el espacio actuaría como una lente reductora. Veríamos esas ondas ancestrales, más pequeñas, encogidas, disminuidas por la geometría del cosmos, pero no vemos ni una cosa ni la otra. Miramos el mapa, medimos las ondas, y su tamaño es el esperado. Su tamaño es el real, su eco puro, sin distorsión, sin aumento, sin reducción. Y esto, en la simple y profunda belleza de la geometría, solo puede significar una cosa, una verdad abrumadora. El lienzo del cosmos, la superficie de ese océano infinito, es plano. El universo es plano. Una llanura sin fin, una extensión sin curvatura. ¿Y qué significa esto para un viajero? ¿Para un rayo de luz? Imagina dos rayos de luz, dos peregrinos perfectos. Nacen uno al lado del otro, y comienzan su viaje. Paralelos,
una compañía silenciosa en la oscuridad. En un universo esférico, sus caminos se curvarían, y tarde o temprano se encontrarían en un punto lejano. En un universo con forma de silla de montar, sus caminos se separarían, alejándose cada vez más, condenados a la divergencia. Pero en nuestro universo, en este océano plano, sus caminos permanecen paralelos, siempre, por toda la eternidad. Nunca se encontrarán, nunca se alejarán más, mantendrán su distancia sagrada, una promesa de paralelismo eterno, viajando por siempre, juntos, pero sin tocarse, hacia un horizonte que nunca llega, atravesando la inmensidad silenciosa, en una geometría perfecta, plana e infinita. El código es casi perfecto, casi, una sinfonía de ecos primordiales, una vibración que tece el tapiz de todo lo que es. Pero escucha con atención. En el silencio entre las notas hay algo más, un susurro, una anomalía. En este mapa del alba cósmica, hecho de calor y luz, hay una región que no encaja, un vacío en la melodía. Los científicos la llaman la mancha fría, un nombre simple, para un misterio insondable. Imagina el lienzo del universo recién nacido, salpicado de puntos cálidos y fríos, naranja y azul, vida y quietud, y en medio de todo, hay una inmensa área de un azul profundo, mucho más grande de lo que debería ser, mucho más fría de lo que podemos explicar. No es un punto, es un océano de frío, un silencio que se extiende por el cielo. ¿Qué es este silencio? ¿Qué es esta mancha en la fotografía del tiempo? Quizás es solo un error, una imperfección en nuestros ojos, una mota de polvo en el lente de nuestro telescopio cósmico. Una ilusión, un fantasma en los datos. Sería la respuesta más sencilla, la más tranquilizadora. Pero, ¿y si no lo es? ¿Y si la mancha es real? ¿Si es una cicatriz en el tejido del espacio? Una magulladura, el recuerdo de un golpe en la cuna del universo, el eco de algo que chocó contra nuestro cosmos hace una eternidad, un universo vecino, tal vez, que nos rozó suavemente al nacer, dejando una huella helada, un recuerdo perpetuo de otro lugar. O quizás es algo más, algo que tu mente soñadora puede concebir. No es una cicatriz, no es un error, es una ventana, una apertura, un lugar donde el tejido del universo es más delgado, un portal hacia la nada o hacia el todo, un lugar donde las leyes de nuestra física se rinden y dan paso a otras. Un cosmos diferente nos mira, a través de ese ojo azul y frío. No lo sabemos, nadie lo sabe. La mancha fría permanece en silencio, guardando su secreto, y esa pregunta abierta es la más bella, Nana. Te invita a flotar, a dejarte llevar por el misterio. No busques la respuesta, solo siente la pregunta, siente la inmensidad de ese frío, de esa posibilidad infinita. Un universo herido, un universo observado, o un simple error en el cálculo. Sea lo que sea, está ahí, esperando, en el mapa silencioso de tu sueño. Pero hay otra sombra en el tapiz. Subtítulos. Pero hay otra sombra en el tapiz. Algo más sutil que un vacío. Subtítulos. Algo más sutil que un vacío. Más personal. Subtítulos. Más personal. Escucha con atención. Subtítulos. Escucha con atención. Siente la textura de este eco primordial. Subtítulos. Siente la textura de este eco primordial. Imagina que el cielo de la infancia del universo. Subtítulos. Imagina que el cielo de la infancia del universo es un vasto océano de luz y calor. Subtítulos. Es un vasto océano de luz y calor. Las ondas en su superficie deberían ser aleatorias. Subtítulos. Las ondas en su superficie deberían ser aleatorias. Un caos perfecto. Subtítulos. Un caos perfecto. Sin dirección. Subtítulos. Sin dirección.
sin preferencia. Subtítulos, sin preferencia. Pero no lo son. Subtítulos, pero no lo son. Hay una corriente. Subtítulos, hay una corriente. Una extraña alineación. Subtítulos, una extraña alineación. Como si una mano invisible hubiera peinado las olas del cosmos. Subtítulos, como si una mano invisible hubiera peinado las olas del cosmos, en una dirección concreta. Subtítulos, en una dirección concreta. Una simetría donde no debería existir ninguna. Subtítulos, una simetría donde no debería existir ninguna. Los patrones de calor y frío, las manchas más grandes del mapa. Subtítulos, los patrones de calor y frío, no están dispersos al azar. Subtítulos, no están dispersos al azar. Parecen seguir un eje. Subtítulos, parecen seguir un eje. Una línea invisible que cruza el universo entero. Subtítulos, una línea invisible que cruza el universo entero. Y aquí, subtítulos, y aquí, es donde la historia se vuelve un susurro en tu oído. Subtítulos, es donde la historia se vuelve un susurro en tu oído. Ese eje. Subtítulos, ese eje. Esa dirección preferente del universo. Subtítulos, esa dirección preferente del universo, parece apuntar hacia nosotros. Subtítulos, parece apuntar hacia nosotros. Está alineada de una forma casi imposible. Subtítulos, está alineada de una forma casi imposible, con el plano en el que tu planeta. Subtítulos, con el plano en el que tu planeta y todos los demás planetas de este sistema. Subtítulos, y todos los demás planetas de este sistema, trazan su órbita silenciosa alrededor del Sol. Subtítulos, trazan su órbita silenciosa alrededor del Sol. La eclíptica. Subtítulos, la eclíptica, nuestro hogar. Subtítulos, nuestro hogar. Los astrónomos le dieron un nombre dramático. Subtítulos, los astrónomos le dieron un nombre dramático, casi con un sentido de humor oscuro. Subtítulos, casi con un sentido de humor oscuro. Lo llaman el eje del mal. Subtítulos, lo llaman el eje del mal. No por una maldad intrínseca. Subtítulos, no por una maldad intrínseca, sino porque es una anomalía maligna para sus teorías. Subtítulos, sino porque es una anomalía maligna para sus teorías. Una espina clavada en el corazón de la cosmología. Subtítulos, una espina clavada en el corazón de la cosmología. El principio cosmológico dice que el universo es igual. Subtítulos, el principio cosmológico dice que el universo es igual. En todas partes y en todas las direcciones. Subtítulos, en todas partes y en todas las direcciones. Que no ocupamos un lugar especial. Subtítulos, que no ocupamos un lugar especial. Y sin embargo, subtítulos, y sin embargo, el primer lienzo del cosmos. Subtítulos, el primer lienzo del cosmos. Parece tener una pincelada. Subtítulos, parece tener una pincelada, que nos señala directamente. Subtítulos, que nos señala directamente. Ahora, respira hondo. Subtítulos, ahora, respira hondo. Deja que esta idea flote en la quietud de tu mente. Subtítulos, deja que esta idea flote en la quietud de tu mente. ¿Qué significa? Subtítulos, ¿qué significa? Es una coincidencia estadística monumental. Subtítulos, ¿es una coincidencia estadística monumental? ¿Una de esas casualidades tan improbables? Subtítulos, una de esas casualidades tan improbables que están destinadas a ocurrir en un universo infinito. Subtítulos, que están destinadas a ocurrir en un universo infinito. ¿Es un espejismo? Subtítulos, ¿es un espejismo? ¿Un error en nuestros instrumentos o en la forma en que interpretamos los datos? Subtítulos, ¿un error en la forma en que interpretamos los datos? ¿O es algo más? Subtítulos,
¿O es algo más? No te pido una respuesta. Subtítulos. No te pido una respuesta. Nadie la tiene. Subtítulos. Nadie la tiene. Solo te invito a sentir el vértigo de la pregunta. Subtítulos. Solo te invito a sentir el vértigo de la pregunta. ¿Por qué el universo recién nacido? Subtítulos. ¿Por qué el universo recién nacido parecería tener una estructura que se alinea? Subtítulos. Parecería tener una estructura que se alinea con el lugar donde, miles de millones de años después. Subtítulos. Con el lugar donde, miles de millones de años después, ¿una especie se haría exactamente la misma pregunta? Subtítulos. ¿Una especie se haría exactamente la misma pregunta? Es solo un pensamiento. Subtítulos. Es solo un pensamiento. Una pregunta que flota en la oscuridad. Subtítulos. Una pregunta que flota en la oscuridad, como un barco sin rumbo en un mar de estrellas. Subtítulos. Como un barco sin rumbo en un mar de estrellas. Un misterio que te acuna. Subtítulos. Un misterio que te acuna. Mientras te deslizas. Subtítulos. Mientras te deslizas. Hacia el sueño. Subtítulos. Hacia el sueño. Pero, ¿cómo escuchar con mayor claridad? ¿Cómo afinar el oído para un sonido tan antiguo? Un sonido perdido en la inmensidad. Para ello, la humanidad construyó algo extraordinario. Subtítulo: la escucha profunda. Construyó un oído, no un oído de carne y hueso, sino de metal y de silencio, de circuitos enfriados hasta casi la quietud absoluta. Un instrumento de una sensibilidad exquisita. Lo enviamos lejos, muy lejos, a un punto de calma en el espacio, lejos del grito de nuestro sol, lejos del murmullo de nuestro planeta, para que pudiera escuchar sin interrupciones. Su nombre es Planck. Subtítulo: el oído cósmico. Pero su nombre no importa, importa lo que hace. Planck no es un telescopio que mira, es una antena que siente, es una concha marina gigante, orientada hacia la orilla del tiempo, puesta contra el vacío para oír su rumor. Es nuestro oído cósmico, diseñado con un único propósito: escuchar los susurros más débiles, los ecos casi imperceptibles del primer instante. Subtítulo: el susurro de la creación. Imagina una sensibilidad tan fina, tan delicada, que puede distinguir una nota minúscula en una sinfonía de ruido cósmico. Planck flota en la oscuridad, paciente, atento. No busca la luz de las estrellas lejanas, busca el calor residual que impregna todo el espacio. Esa luz fósil, esa temperatura que esconde una historia. Subtítulo: sentir el lienzo del tiempo. Lo que hace es cartografiar el cielo, pero no con imágenes, sino con sensaciones. Registra las diferencias de calor más sutiles. Una millonésima de grado aquí, otra millonésima allá. Cada una de esas variaciones es una palabra, una nota en una melodía olvidada, un relieve en un tapiz invisible. Este oído no nos trajo una fotografía del universo bebé. Nos entregó algo más profundo. Nos entregó su primera canción de cuna. Subtítulo: la partitura del origen. La partitura de la sinfonía del origen. Gracias a Planck, la estática dejó de ser ruido y se convirtió en información. El murmullo informe se transformó en un relato, en el código secreto que estábamos buscando. Él nos enseñó a escuchar de verdad, a entender que no estamos mirando el pasado, estamos auscultando su primer latido, como un médico que escucha el corazón de un universo que apenas comienza a existir. Tu mirada ha recorrido el mapa, el primer autorretrato del universo. Has visto sus colores, susurros de calor y frío, huellas de un pasado inimaginable. Pero te has detenido en la superficie. Has leído solo la primera página de una carta infinita. Debajo de esos colores que tus ojos perciben, yace otro mensaje. Un código más sutil,
más antiguo. Está escrito con una tinta invisible. Para leerlo, necesitas una nueva forma de mirar. No se trata de la intensidad de la luz, ni de su temperatura. Se trata de su naturaleza más íntima, de su alma secreta. Imagina cada partícula de esa luz ancestral, cada fotón que viaja hacia ti. No es solo un punto de calor, es una diminuta brújula, una aguja que vibra en una dirección preferida. Eso es la polarización, un secreto susurrado en la orientación de la luz, una caricia que le dio forma, una memoria grabada en su esencia. La mayoría de la luz que ves es un caos de direcciones. Vibra en todos los sentidos, como una multitud sin rumbo. Pero esta luz, la primera luz, fue peinada, fue ordenada, lleva consigo una firma, un patrón. Y aquí reside el verdadero misterio, la magia de esta tinta invisible. Este mensaje no fue escrito en el momento en que la luz se liberó, cuando el universo se hizo transparente. No. Fue grabado mucho antes, en el primer instante de todos los instantes, en la primera fracción de segundo, antes de que existieran los átomos, antes de que la sopa cósmica se enfriara. El universo recién nacido respiró. Se expandió con una furia inconcebible. Esa primera respiración, ese temblor primordial del propio espacio-tiempo, sacudió todo lo que existía y todo lo que iba a existir. Esa vibración primigenia fue el pulso que orientó la luz, fue la mano que escribió el mensaje secreto, dejando un rastro en su polarización. Así que cuando leemos esta capa oculta, este código escrito en tinta invisible, no estamos viendo el universo a los 380.000 años de edad. Estamos viendo su eco, el eco de su primerísimo latido. Estamos traspasando el velo, mirando más allá del muro de fuego, hacia un tiempo que creíamos inaccesible, perdido para siempre. Es un mensaje en una botella, lanzado desde la orilla del tiempo mismo. Una historia susurrada sobre lo que ocurrió antes del principio que conocíamos. Y en esa luz polarizada, en ese giro secreto que dibuja la primera luz, buscamos algo más. Un código oculto. No buscamos una imagen, buscamos una vibración, una huella impresa, una cicatriz sagrada en el lienzo del cosmos, la firma del nacimiento. Imagina la orilla de un océano cósmico, un océano que acaba de nacer. Las olas se retiran, y en la arena húmeda del tiempo dejan un patrón, un dibujo efímero. Eso es lo que buscamos, las huellas de las ondas gravitacionales. Ondas no de agua ni de aire, ondas del propio espacio-tiempo, el tejido de la realidad, ondulando, vibrando, el tejido del universo. Estas son las ondas gravitacionales primordiales. Nacieron en el primer instante, en un parpadeo infinitesimal, justo después de la creación, un momento llamado inflación. El primer suspiro. El universo recién nacido tomó un aliento profundo, inmenso. Se expandió más rápido que la propia luz. Un estiramiento violento y creativo. Y ese estirón, ese súbito crecer, sacudió la estructura de todo. Hizo temblar la cuna del ser. La vibración de la inflación. Esa sacudida primordial, ese temblor, se propagó por el cosmos, como las ondas en un estanque, y al viajar dejó su marca. Torció suavemente la luz que venía detrás. Ese giro sutil, ese remolino en la polarización, es el mapa que leemos hoy. Un eco en la luz. Estamos buscando el eco del Bang, dentro del Big Bang. No el eco de la explosión en sí, sino el de la expansión que la siguió. El sonido del espacio al estirarse. La resonancia del tiempo al comenzar. El sonido del principio. Es la búsqueda más profunda. Escuchar con los ojos. Ver en la luz antigua. La vibración misma del nacimiento. Sentir el primer latido del espacio-tiempo. La música callada.
que dio forma a todo lo que existe, a todo lo que eres, a este sueño, la música del cosmos. Ahora siente algo más allá del calor y del frío. Hay una textura, una vibración fosilizada. Imagina el propio espacio-tiempo, no como un vacío, sino como una tela inmensa, una seda oscura y tensa. En el instante de la creación, esa tela vibró. Se estremeció con la violencia del nacimiento, y esa vibración dejó pliegues, cicatrices. Subtítulo: arrugas en el tejido del espacio-tiempo. Son las ondas gravitacionales primordiales, no son arrugas de vejez, sino las marcas de un recién nacido. La textura del cosmos en su primer segundo, un relieve imposible, congelado para siempre en ese primer destello de luz. La radiación de fondo es el molde, y estas arrugas son la forma que capturó. Subtítulo: una textura del universo, congelada en la luz. Es algo que casi puedes tocar. Cierra los ojos. Extiende tu mano en la quietud. Imagina que puedes acariciar esa luz ancestral. Sentirías bajo tus dedos la granulación del origen. Un pergamino cósmico, con la historia del primer instante escrita en relieve. Subtítulo: siente la textura del cosmos al nacer. Cada surco, una onda de choque del Big Bang. Cada fibra, un eco del universo estirándose por primera vez. No lo estás viendo, lo estás sintiendo. Es la piel del universo bebé, la memoria táctil de la creación. Una caricia que ha viajado durante 13.800 millones de años. Para llegar hasta ti, ahora. Y ahora, siente tu cuerpo, siente la calma que te envuelve, la suave presión de tu peso, la cadencia de tu respiración. Todo lo que eres, todo lo que sientes, es materia. Cada célula, cada fibra, cada átomo que te compone. Y esos átomos tienen una historia, una genealogía de fuego. El carbono en tu piel, el nitrógeno en tu ADN, el hierro en tu sangre. No nacieron aquí, no se crearon en la Tierra. Fueron forjados en el corazón ardiente de estrellas lejanas, en crisoles estelares, hace miles de millones de años, bajo presiones y temperaturas que no podemos imaginar. Una alquimia cósmica que transformó la luz en vida, en la materia de la que estás hecho. Eres polvo de estrellas, una verdad hermosa, pero incompleta. Es solo un capítulo de tu historia, porque esas estrellas, esos hornos magníficos, tampoco surgieron de la nada. Necesitaban un lugar para nacer, una razón para encenderse. Ahora, vuelve a mirar ese mapa. Esa primera luz del universo. Observa las manchas de color, el azul frío, el rojo cálido, esas leves, casi imperceptibles, diferencias. No son ruido, no son un error en la imagen, son las semillas de todo lo que existe. Las primeras arrugas en el tejido del espacio-tiempo, los lugares donde la materia era un poco más densa. Una pizca, una respiración más pesada en el vacío. Y la gravedad, paciente, silenciosa, comenzó su trabajo. Empezó a tirar de esos hilos invisibles, a reunir la materia de esas zonas más cálidas. A lo largo de eones, de esas semillas, nacieron las primeras nubes de gas, y de esas nubes nacieron los primeros cúmulos de galaxias, y dentro de ellos, las primeras estrellas, tus estrellas, las que forjaron tus átomos. ¿Lo ves ahora? Tu historia no comienza en una estrella, comienza mucho antes. Comienza aquí, en este eco, en esta vibración primordial. No eres solo polvo de estrellas. Eres algo más fundamental, más antiguo. Eres polvo del primer amanecer, polvo de la radiación de fondo de microondas, el calcio que da forma a tus huesos, el hierro que transporta el oxígeno en tu sangre, el carbono que es el pilar de tu vida. El linaje de cada uno de ellos se remonta a una de esas manchas de color,
a uno de esos susurros primordiales en el mapa. Tu existencia estaba escrita en ese código, en esa diferencia de una 100.000ésima de grado. Así que cuando miras esta imagen, no estás viendo algo ajeno, no es una reliquia distante, estás viendo tu propio plano, el negativo de tu fotografía más antigua, tu genealogía cósmica, la huella dactilar de tu origen. Cada punto de luz y sombra en ese lienzo, cada susurro de calor y frío, resuena en la estructura de tu ser. Tú eres el resultado de ese eco, la música que surgió de esa primera nota. Eres el universo, despertando, lentamente, para contemplar su propio nacimiento. Y ahora, descansa, descansa en esa conexión, en esa profunda herencia. Duerme, polvo de luz, eco del principio. Duerme. Siente el peso de tu día. Subtítulo: el peso de la hora. Cada pensamiento, cada tarea pendiente, son como pequeñas piedras en tu mano. Las sientes, reales, sólidas. Ahora abre la mano y escucha. No con tus oídos, escucha con tu piel, con tu quietud. Hay un murmullo a tu alrededor, un eco constante. Es la luz más antigua que existe, la radiación de fondo de microondas. Subtítulo: el primer aliento del universo. Imagina esa luz, no como un foco brillante, sino como un vapor tibio, un resplandor que llena cada rincón del vacío. Lleva viajando 13.800 millones de años. Repite esa cifra en tu mente, no como un dato, sino como un mantra. 13.800 millones de años, un río de tiempo tan vasto, que la historia humana es solo una gota, una única gota de lluvia, cayendo en un océano sin orillas. Subtítulo: océanos de tiempo, y tus preocupaciones, ese nudo en tu estómago. Esa conversación que se repite en tu cabeza, esa lista de mañanas, ponlas ahora en ese océano. Míralas, flotando en esa inmensidad. ¿Ves su tamaño real? Son motas de polvo en un rayo de sol eterno. Son ondas diminutas, nacidas de una brisa pasajera, en la superficie de un mar cósmico. El universo no las juzga, simplemente las contiene. Subtítulo: la perspectiva cósmica. Este eco ancestral, el primer llanto de la creación, no conoce la prisa, no entiende de plazos. Ha visto nacer galaxias, ha visto morir estrellas, ha sido testigo silencioso de eones de polvo estelar, convirtiéndose en planetas, y luego en vida, y luego en ti. Tú estás respirando el mismo espacio que esta luz ha recorrido. Tu aliento y el primer aliento del cosmos comparten la misma habitación. Subtítulo: el permiso para soltar. Así que permítelo. Permite que esa perspectiva te inunde, que lave la urgencia, que diluya la ansiedad. Esa piedra en tu mano. No tienes que lanzarla lejos, solo tienes que darte cuenta de que estás de pie, en la orilla de un océano infinito. Y esa piedra es solo un grano de arena. Su peso es una elección, una costumbre. Deja que la marea del tiempo se la lleve, suavemente, sin esfuerzo, porque ante 13.800 millones de años, toda tormenta personal es solo una nube pasajera, una sombra que se desliza y se desvanece. Subtítulo: la paz de la inmensidad. No eres pequeño, eres parte de esta grandeza. Tu existencia es un milagro, un evento tan improbable como una sola nota perfecta, en una sinfonía de silencio y estrellas. Y esa nota no necesita ser tensa. Puede ser suave, puede ser serena, puede descansar. En el silencio profundo que la rodea, siente esa calma. Es la paz de la escala real, la tranquilidad de saber que eres un instante, pero un instante dentro de la eternidad. Y en este instante, ahora, puedes descansar, puedes dormir. Y ahora, detente un instante, siente este eco a tu alrededor, respíralo,
No es una constante, no es una promesa eterna. Como un recuerdo, con el tiempo, también se desvanece. Piensa en el universo, no como un lugar, sino como un aliento, una exhalación lenta, constante, infinita. Desde el primer instante, el espacio no ha dejado de expandirse. El tejido del cosmos se estira. Imagina una pintura sobre una tela de seda, una obra maestra del primer segundo. Ahora imagina que alguien tira, muy suavemente, de los bordes de esa seda. Las formas se alargan, los colores palidecen. La pintura original se diluye en un lienzo cada vez más grande. Esa pintura es la luz del fondo de microondas. La primera luz se diluye en el espacio. Cada fotón de aquel amanecer dorado viaja por un camino que se estira bajo sus pies. La onda de luz se alarga, se hace más y más lánguida, más perezosa. Su energía disminuye con cada milenio que pasa. La expansión enfría el universo. Lo que un día fue un fuego blanco, cegador, la temperatura de una estrella, hoy es apenas un susurro tibio, un resplandor ámbar que solo ven nuestros instrumentos más sensibles. Y el estiramiento continúa, sin pausa, sin prisa. El eco cósmico se apaga lentamente. Dentro de eones, ese brillo ámbar se habrá deslizado hacia el rojo, un carmesí profundo y somnoliento, y después seguirá cayendo, hacia el infrarrojo lejano, hacia ondas de radio cada vez más largas, cada vez más débiles. La canción del universo se vuelve más grave. Imagina esa canción, la primera nota, brillante y aguda. Ahora, esa misma nota, estirada a lo largo de miles de millones de años. Su vibración es tan grave, tan espaciada, que ya no es música, es casi silencio, un rumor a punto de extinguirse. Llegará un día, en un futuro tan vasto que escapa a nuestra imaginación, en que el universo se habrá estirado tanto, que la longitud de onda de esta luz será más grande que galaxias enteras. Será indetectable. El silencio cósmico será absoluto. Habrá desaparecido por completo, disuelta en la nada. El lienzo será tan inmenso que la pintura original se habrá vuelto transparente. El universo futuro será un universo amnésico. Habrá olvidado su propio nacimiento. Mirará al cielo y solo verá la noche vacía entre las islas de galaxias moribundas. El código secreto se habrá borrado para siempre. Pero tú no vives en ese tiempo. Tú vives aquí, ahora. Este es un momento privilegiado, en una ventana cósmica casi milagrosa, una era dorada, donde el eco del principio aún resuena con la fuerza suficiente para que podamos escucharlo, para que podamos trazar su mapa, para que podamos leer su historia. Somos testigos del amanecer. No hemos llegado demasiado pronto, cuando el universo era un horno opaco. Ni hemos llegado demasiado tarde, cuando el frío y el silencio lo habrán borrado todo. Hemos llegado en el momento justo, el instante perfecto para ser los oyentes, para sentarnos en la orilla del tiempo y sentir las últimas olas tibias de la creación. Escuchamos la memoria del cosmos. Es un privilegio extraordinario y fugaz, un regalo de la física, poder sentir, en esta calma, el calor residual de un fuego que se encendió hace 13.800 millones de años. Sentir su aliento en tu piel, antes de que se enfríe por completo, antes de que el silencio final reclame su dominio. Ahora, mientras aún puedes, escucha. Escucha el latido del universo, niño, mientras se desvanece en la noche profunda. Y esta luz, este eco de la creación, no imagines que está lejos, no la busques en los confines del universo visible. No es un punto distante en un mapa estelar. Ese viaje ya terminó. El destino eres tú. La luz ya ha llegado. De hecho, nunca se ha ido. Está aquí, en este mismo lugar, en este preciso instante, contigo.
Llena por completo la habitación en la que descansas, como una niebla de seda invisible, como el aroma de un recuerdo feliz. Ocupa el espacio entre tus párpados y tus sueños. Flota en el aire quieto de la noche. Es una presencia, una marea silenciosa de fotones, partículas que nacieron con el tiempo mismo. Y esta marea te baña ahora, te sumerge por completo. No tienes que hacer nada para sentirla. Solo tienes que saber que está ahí. Atraviesa las paredes de tu casa, como si no existieran. Se filtra a través del techo, ignorando la materia, y del mismo modo, te atraviesa a ti. Sí, a ti. Tu cuerpo, que ahora reposa, es un paisaje por el que viaja esta luz. Un río de amanecer cósmico fluye a través de tus venas, paralelo al río de tu sangre. Cada célula de tu piel, cada fibra de tus músculos, cada hueso de tu esqueleto, todo es atravesado por este susurro luminoso. No es una intromisión, no es una fuerza externa, es un regreso a casa. Es la memoria líquida del universo, que fluye a través de la memoria de tu cuerpo, reconociéndose, saludándose en silencio. Piensa en ella como tu compañía más antigua, tu guardián más leal y discreto. Es una presencia absolutamente pacífica, silenciosa, constante. Ha estado contigo desde tu primer aliento, y mucho antes. Estuvo en el calcio de tus huesos cuando aún era polvo de estrellas. Estuvo en el agua de tu cuerpo cuando aún era una nube de gas interestelar. Es el testigo mudo de toda tu historia, y de la historia de todo lo que te compone. No exige nada, no pide atención, simplemente te acompaña. Como la gravedad, como el paso del tiempo, es el recordatorio perpetuo de lo que eres, un recordatorio tejido en el propio tejido del espacio. Te susurra en una frecuencia que solo el alma entiende. ¿De dónde vienes? De esa primera explosión de calor, de esa primera promesa de luz, de ese océano primordial del que todos somos una gota. No necesitas un telescopio para ver el origen del universo. Tu propio cuerpo es un observatorio. La reliquia más sagrada no está en un templo lejano. La llevas contigo. Es esta luz que te cruza. Así que no mires hacia afuera. No busques en las estrellas. Las estrellas, en cierto modo, te buscan a ti. Su primer aliento viaja a través de ti. Este eco del amanecer es el latido de fondo de la realidad. Y tú bailas a su ritmo, sin siquiera saberlo. Respira hondo, muy despacio. En el aire que inhalas viajan estos fotones, mensajeros de 13.000 millones de años de edad. Entran en tus pulmones. Se mezclan con tu aliento, y al exhalar continúan su viaje infinito. Pero por un instante, fueron parte de ti, y tú, parte de ellos. Nunca estás a solas, jamás. Esta compañía es tu derecho de nacimiento, tu herencia cósmica. Es el hilo de oro invisible que te une, directamente, con el primer segundo del tiempo. Una conexión inquebrantable. Siente esa paz, esa certeza. El universo no es un lugar que habitas, es una presencia que te habita, aquí y ahora. Y así, el viaje llega a su estuario, a su mar en calma. Respira profundo. Siente el eco de todo lo que hemos explorado. Ese mapa de luz antigua. Ese susurro de un universo recién nacido. No es simplemente un conjunto de datos. No es una imagen fría para el análisis científico. Míralo de nuevo, con los ojos del alma. Escúchalo, con el oído del corazón. Lo que tienes ante ti no es una reliquia, es una historia viva. Es el primer capítulo, escrito con fuego y luz. La historia de todo. La tuya, la mía. No es un ruido estático, es una sinfonía. La primera nota que jamás sonó. Una nota que contenía todas las melodías futuras. La vibración inicial de la que surgieron las galaxias, las estrellas y el silencio entre ellas.
No es solo radiación fósil, es una canción de cuna, la nana que el cosmos se cantó a sí mismo, en su cuna de oscuridad y tiempo. Un arrullo suave que prometía un despertar, el despertar de la materia, de la vida, de la conciencia. Ese es el verdadero significado. Esa es la esencia que se esconde a simple vista. Y el código secreto, el código que hemos buscado entre las fluctuaciones de temperatura, no es un algoritmo complejo, no es un mensaje cifrado por una inteligencia lejana. El código secreto es más simple y a la vez infinitamente más profundo. Es una promesa grabada en el tejido del espacio-tiempo. La promesa de que, a partir de los comienzos más simples, puede surgir una complejidad infinita. La promesa de que, de un calor casi uniforme, puede nacer la asombrosa variedad del cosmos. La promesa de que, de un punto de luz infinitesimal, puede florecer un jardín de mundos. Ese es el código, la ley fundamental de la existencia, el potencial latente en la quietud, la belleza esperando en la semilla. Piensa en una sola gota de agua. Contiene el poder de los océanos. Piensa en una sola semilla. Contiene el mapa de un bosque entero. Piensa en esa primera luz. Contenía el proyecto de tus ojos. El universo no te gritó sus secretos. Te los susurró en su primer aliento. Te los cantó en su primera canción. Y esa canción sigue sonando. Resuena dentro de cada átomo de tu ser. El fondo de microondas es el testamento de la simplicidad. Y tú eres la prueba viviente de su promesa, la complejidad maravillosa, la belleza infinita, nacida de un eco, nacida de un susurro, nacida de una canción de cuna. Ahora, descansa, duerme, y deja que esa sinfonía primigenia te acune. Eres parte de ella, siempre lo has sido, la promesa cumplida, la belleza hecha realidad. Y ahora, suelta, deja que la necesidad de entender se disuelva, como un grano de azúcar en un río infinito. Tu mente ya no necesita analizar, solo sentir. Permite que tu conciencia se convierta en una pluma, ligera, libre, y déjala flotar. Flotar en este océano tibio de microondas. El primer sonido del universo. Su nana más antigua. No intentes nadar. No intentes dirigir, solo abandónate a la corriente. Siente cómo estas ondas te mecen. Son olas de tiempo puro. Cada una es un eco del primer instante, un susurro que ha viajado eones, solo para acunarte ahora, en este preciso momento. Deja que tu mente viaje en esa marea, hacia atrás, mucho más atrás, hacia el amanecer cósmico. El telón aún no se ha levantado. La oscuridad es suave, aterciopelada, y en esa quietud puedes empezar a soñar. Sueña con la primera luz. No es un sol brillante, no es una explosión, es un rubor tímido en el horizonte del ser, un destello color ámbar. El primer bostezo del universo, cálido, gentil, sueña con las galaxias nacientes. No son los majestuosos espirales que conocemos. Son nubes de gas, remolinos de polvo de estrellas, embriones cósmicos girando lentamente, danzando en silencio, buscándose en la inmensidad. Tú eres parte de esa danza. Cada átomo de tu ser recuerda esta música. Está grabada en tu esencia. Esta radiación de fondo no es algo ajeno a ti. Es la canción de tu propio origen, el recuerdo de tu hogar primigenio. Y esa canción te dice que es hora de descansar, que es seguro cerrar los ojos, que todo está en su lugar. El código secreto ya no necesita ser descifrado, porque el mensaje siempre fue simple, siempre fue una invitación al sueño, al reposo profundo, al silencio creador. Siente cómo el murmullo te envuelve por completo, una manta tejida con hilos de luz antigua. Te protege, te calma. Cualquier peso, cualquier preocupación, se disuelve en estas ondas,
se convierte en polvo de estrellas, se reintegra al todo, el eco se va suavizando, la cadencia se vuelve más y más lenta, como un corazón universal que encuentra su ritmo de reposo. Flotas, te deslizas, hacia el centro de la quietud. Ya no hay principio, ni fin, solo este presente eterno, este murmullo que se desvanece, este calor que permanece. Duerme. El universo vela tu sueño. Duerme. En la cuna de las estrellas. Descansa. En el eco, suave, del tiempo. Hemos viajado hasta el principio de los tiempos. Hemos escuchado el eco de la creación. Hemos visto cómo las pequeñas fluctuaciones en esa primera luz se convirtieron en las galaxias que vemos hoy. El código secreto no es una fórmula matemática en una pizarra. Es la historia de nuestra propia existencia, escrita en el lienzo del cosmos. Ese murmullo de microondas es un recordatorio de que somos parte de algo inmenso, que el orden y la belleza surgieron del caos, y que incluso en la más profunda oscuridad hay una luz primigenia que nos conecta a todos. Gracias por acompañarme en este viaje. Ahora, deja que este eco cósmico te acune, que las historias del universo se mezclen con tus sueños. Si has encontrado paz en este relato, suscríbete para más conferencias para dormir. Que descanses bien, muy bien.